Leewi Leit, mir wünschmen heit auf Bayrisch e gudes neies Johr, awwer net nur auf Bayrisch, sondern auf Mazedonisch, Russisch und Englisch. Mir haben extra für eich e Gedicht gedichtet, also jetzt bitte ganz gut zu. E neies Johr. Des neie Johr is ganz schnell kemma, hat 12 Kinner mit volle Emmer. E gudes neies Johr, Uba Božic, s Novim godom und a Happy New Year. Im ersten Emmer liegt der Hut, der wo dir sagt: Setz mi auf und geh mit Mut. Im zweiten Emmer liegt der Schneekristall, der wo dir sagt: Such des Scheene überall. Im nächsten Emmer findst du e Märzenbecher, des wo dir sagt: Stach im Frühling immer e paar Löcher. E gudes neies Johr, Uba Božic, s Novim godom und a Happy New Year. Im vierten Emmer liegt e Feder, die wo dir sagt: Mach net so viel Trara un Weder. Im fünften Emmer liegt e Stor, der wo dir sagt: Schau nach vorn, lass ruhen, was war. Im nächsten liegt der Stoff mit Zickzacknaht, der wo dir sagt: Des Krumme wird bald grad. E gudes neies Johr, Uba Božic, s Novim godom und a Happy New Year. Im siebten liegt der Thermometer, des wo dir sagt: Wennst lächelst, bist für alle netter. Im achten liegt der Sonnenschirm, der wo dir sagt: S Leben is mal gewinnen, mal verlieren. Im neunten findst du e bunten Drachen, der wo dir sagt: Der Himmel wird über die wachen. E gudes neies Johr, Uba Božic, s Novim godom und a Happy New Year. Im 10. siehst die Weintrauben drin, die wo dir sagen: E Ruh zum haben is e Gewinn. Der 11. Emmer is voll Wasser, des wo dir sagt: Du bist e Schatz, e großer. Im letzten Emmer findst en Stern, der wo dir sagt: Habt's eich bittschön gern.